皆さんこんにちは。前回、ゴドリックを倒したことで、円卓に変化が起きたよ。あ、不損おじさんを倒す時に手伝ってくれたネフェリさんがいます。お礼を言いましょう。You again. I thought you'd receive a summons to the round table. Nefeli Lu. We met at Stormvale. I'm glad to see you here. I have something for you. I found it in Godric's grafting grounds. You defeated him. You should have it. Make good use of it. I don't intend to make a habit of scavenging corpses. あ、これはどうも。お礼を言うどころか物もらっちゃいました。Ah, yes. I wonder if you've met my foster father. He's in his study. The room Ensha's guarding just over there. If you haven't already, I advise you introduce yourself. Father is leader of the round table. I'm sure talking to him will be worth your while. ギフというのは、ギデオン王府にいるのことね。扉閉まってましたね。It's about time I headed off. I'll see you again, warrior, should the fates deign it. ボンビアッチョ。良い旅を。ネフェリだけでなく、とある存在とも会うことができるよ。なんか見えましたけど何ですかあれ。あれは2本指。大いなる石と呼ばれる何かと交信できる謎の存在だよ。必殺技は、指で刀を挟んでから切りつける秘剣、流れ星だよ。最後の嘘ですよね。で、2本指と指読みの円矢がいるこの部屋なのだけど、大ルーンを手に入れないと入室ができないよ。大ルーンを手に入れたことで皆さんの見る目が変わった気がしますね。そう考えると気分が良くなってきました。2本指は会話ができないけれど、指読みの円矢とは会話ができるよ。話を聞いてみよう。円矢さんこんにちは。両手右手の息子さんは元気ですか？ Are you that new tarnished? You've done well. I am Enya the Finger Reader. I interpret the words of the fingers, envoys to the greater will. Look there. The fingers tremble to welcome you, Shardbearer. Let their wisdom wash over you. Great Elden Ring, root of the Golden Order, anchor of all lands, giver of grace, wellspring of all joy. Until it was shattered, the tragic corruption of the Order has taken its toll. Across the realm, life lies in ruin, fallen to pieces. Foul curses and misery spread, unabating. But the greater will has not abandoned the realm, nor the life that inhabits it. So it is that the tarnished are guided by grace, called to act. Brave tarnished, your great rune is a handsome shard of the Elden Ring. Seek another of its kind, to become Elden Lord and restore the Golden Order. Let the words of the fingers guide you. 他にも色々聞けるけど、とりあえずここまで。ギデオンとの会話が増えているから、ギデオンと話していくよ。You've received the wisdom of the two fingers, have you not? Then I bid you welcome, as a true member of the Round Table. I am known as Gideon Ofnir, as a tarnished who wishes to stand before the Elden Ring and become Elden Lord. I am accumulating knowledge, to be all-knowing. You now belong to a select group of fellows. As such, I ask that you remain constant. という感じで、ギデオンは大ルーンを手に入れないと名前すら教えてくれないよ。You'll be after more great runes now, eh? Then as your fellow, allow me to divulge a little knowledge. The inheritors of the great runes, the Shard Bearers. We of the Round Table know the location of 5 of them, including the one you defeated. Godric the Grafted, Lord of Stormvale. General Radahn, who fought Melania and her rot to a standstill in the Caelid Wilds. Praetor Rykard, Lord of the Volcano Manor of Mount Gelmir. Morgoth, the Grace-Given, Veiled Monarch and Lord of Lane Dell.
And Renala, Queen of the Full Moon, ruler of Rhea Lucaria's academy. You'll still be after more great runes, won't you? ギデオンからはいろいろ聞けるけど、今は倒したゴドリックについてだけ聞いておくよ。ゴドリックさんは強かったですね。当然、俺様ほどじゃないがねという確固たる自信の気持ちはありますがね。So, Godric the Grafted, Lord of Stormvale. Despite being the blood of Godfrey, first Elden Lord, he's a grotesque old fool grasping for power. His castle lies upon the cliff to Limgrave's northwest, but I suspect you know that well enough already. 他の大ルーンの所持者については、関わる時に聞いておこうか。あと、ギデオンからはネフェリについての会話もあるよ。I understand you've been speaking to Nepheli. She's my daughter. I took her in when she lost the guidance of grace. Though a mere axe-wielding barbarian, her youthful credulity suited my purposes. So I put her to work. Do not hesitate to employ her. Should her services benefit you? Despite her looks, she is more than capable in the press of battle. なんだか、親子というより主従や恩人の関係といった印象ですね。ギデオンは関心がないことは見ざる言わざる聞かざるだよ。ネフェリさんのことは、時々気にかけてあげた方がいいかもしれません。それと、リエーニエの行き止まりの地下墓と、ケイリッドの地下墓でスズランを集めておいたから、カルマーンと腐った野犬を鍛えていくよ。ミランダパウダー集めが安定しなかったのだけど、これぐらい強化したカルマーンだと素早く確実に集められるようになったよ。大ルーンを手に入れたことで、状況が色々と変わりましたね。しかし、これからが本番だ。これからの多くの敵はゴドリックの火ではないから、奴らに勝つための準備を粛々と進めていこう。まずはリエーニエに、レッツラゴー。洞窟右っけです。ここは湖脇の結晶洞窟という場所で、この洞窟を抜けた先を目指すよ。道中カタツムリがいっぱい出てきて無理無理無理って感じになるけど、獣よけの松明があれば襲われないよ。こりゃあ便利、安心安全です。ただし、待ち伏せしている敵は攻撃してくるから気をつけてね。おっぷい。獣よけは万能ではないね。それでもユニオンは、獣よけを高く評価しています。さて、ボスですね。調香瓶を作り忘れて一回負けた気がしますが、それは置いておきましょう。ボス、猟犬騎士は動きが素早くて攻撃を当てるのが大変だけど、火花をばらまけばなんとかなるのだ。カルマーンさんにミートボールになってもらい、その隙に準備と攻撃をしてしまいましょう。これぐらいの敵ならもはや問題ないね。ミランダパウダー集めの方が大変まであるね。カルマーンさんが倒すまで横でぼったちですからね。発見力が高ければ、ミランダパウダー集めがはかどるのだがね。おや。おやおや。女性と狼ですよ。アシリパさんみたいですね、こんにちは。Foul tarnished. What do you want? I told the all-hearing brute that I possess no such medallion. Or have you come to take more from me? Was my other half not enough? 阪神タイガースファンですか？狼のことね。ウルフならライオンズですよ。それはブライアン・ウルフね。さて、彼女との会話を進めるには、まだ条件を満たしていないよ。だから、これから白金村に行くよ。じゃあなんで先にここ来たんですか？バレエイベントで悲鳴が聞こえるようになったらしいよ。なぜ、今そんな話を？リエーニエにある、白金村に来たよ。名前からして、白金人さんの村ですね。今日もルーンが欲しい汗人に駆られているのでしょうか。例のモーグウィン王朝で駆られているのは第2世代の白金人だね。ここに住んでいるのは第1世代の白金人だよ。ところで、そこらかしこに死体が散乱していますよ。オールドキングさんでも来たのですかね。なんだろうね。ちょっと探索をしてみよう。まだ生きている白金人さんもいらっしゃいますね。争う意味もないし、先に進んでしまおう。あ、誰かいますよ。ネフェリだね。うなだれているね。もしかしてネフェリさんがこの虐殺の犯人ですか？心より不敬申し上げる。Oh, it's you. Well, what do you make of it? What's happened to this village? I witnessed a sight much the same in my infancy. The oppression of the weak. Murder and pillage unchecked. A waking nightmare. Made by men. But this time, I'm a woman grown. And though the suffering cannot be undone,
I can still mete out justice. Justice to the oppressors. Let the scars I carve remind them. I am Nefeli Lu, warrior. どうやらネフェリは犯人ではなく、この件について大変お怒りのご様子だね。亡霊さんがいました。聞き込みをしましょう。やはりここは襲撃を受けたようだね。亡霊さんによるとアルバスさんという方がどこかに隠れているようですね。ここで大ヒント。アルバスは、そこの壺に化けている。それってヒントじゃなくて正解ですよね。そして、壺をいじればアルバスが出てくるよ。Please no! Dear me. I haven't a clue. No secrets lie with me, not a one. Oh, please leave me be. へいへい、俺は狭間生まれのヒップホップ育ち、悪そうな奴は大体友達、分かったらルームあるだけだしな。最低です。Wait then. You're not one of them? Well, what a relief. Oh, goodness me. I am Albus and Albinoric. As you can see, we're finished. The whole village is finished. The cursemongers have destroyed everything. No one that remains has their wits about them. I beg you. Would you look after this medallion? You must keep it out of the cursemongers' hands. おや、私が持っているのとは違うカップですね。And if you should meet the young Albinoric Latena, then please give it to her. A chosen land awaits us Albinorics. The medallion is the key that leads to the city. It's only a quaint treasure for we who cannot make the journey. But for dear Latena, it is needed to fulfill her purpose. My legs will soon fade, and with them my life. Alas, this is the immovable fate of all Albinorics. 魔術師を倒した者には、我が国の全てを与えよう。そう言い残すと、男は塵となって消えた。それ別の人です。目的の物も手に入れたし、ボスを倒すとしよう。なお、これまでネフェリとパーフェクトコミュニケーションをとっていたおかげで、ネフェリが手伝ってくれるよ。ネフェリさんの実力は孫おじさんとの戦いで証明済みです。こりゃ楽勝ですね。ノーダメいけますよ。で、ここのボスは調香師の廃墟にもいた忌みつぶしだよ。忌みつぶしは火炎耐性があるから火花はあまり効かないし、毒にも耐性があるから調香師には辛い相手だね。というか、忌みつぶしの開祖は調香師だから、調香瓶の属性に強くて当然だよね。というか服装ほとんど調香師と同じだし。しかし、私にはこれしかできません。有象無象の区別なく、私の火花は許しはしません。白金村のボスが倒せたね。入手したアイテムは使い道がないけれど、白金村のイベントはこれで全部済んだね。ネフェリさんにまたもお世話になってしまいました。長いお付き合いになりそうですし、お礼を言いに円卓に行くとしましょう。お、そうだね。あれ？なんかいつもと円卓違くないですか？誰もいませんし、もしかして私へのサプライズパーティーとかですか？うわー、演者さんが襲ってきました。味方です。私を殺したとて何にもならないぞ、などの説得はダメそうだね。やるしかないね。こいつを食らって田舎に帰りな、演者さん。あれ。いつも通りの円卓です。しかし、演者はバッチリ五輪中になったようだよ。うわぁ、いつもの場所に演者さんがいません。演者さんの偽物説、爆散。演者は百地教、ギデオンオフニールの従者だけど、この件に彼が関わっているかどうか糾弾すべしだね。一体なぜあんなことに。演者さんの人間性が限界だった可能性も微粒子レベルで存在していますが。Oh, my apologies for that
nasty business. Ensha got rather ahead of himself, it seems. As his master, I'd like to express my regret. But now, Ensha is slain and gone. Finished. Forevermore. Ah, yes. By way of apology, allow me to tender some advice in regard to the half of the secret medallion you possess. Find the Albinoric woman. She hides in a cave to the west of the Laskia ruins which jut from the mist-shrouded lake of Liurnia. She knows the location of the medallion's counterpart, I'm sure. なんだ、さっきのはエンシャさんの独断で、ギデオンさんは知らぬ存ぜぬでしたか。安心しました。素直か。さておき、ネフェリも円卓に戻ってきているから、話を聞いてみるよ。ネフェリさん、先ほどはありがとうございました。さすがの斧さばきに、己へという嫉妬の気持ちさえ起きましたよ。斧だけに。Ah, you. Please, leave me be. It's pathetic, I know, but I need to think. 現在のネフェリは、これ以上の会話が不可能となっているよ。目の前で悲しんでいる汗人を見つけたら何とかして笑わせたい。そのためなら警察に捕まってもいい。寿命が縮まってもいい。ネフェリを元気づけるのは後にするとして、今はアルバスローから託されたカップを、今回出会った白金人にチラ見せしに行こう。再びこんにちは。I told the all-hearing brute already that I possess no such medallion. Or have you come to take more from me? Was my other half not enough? カップでしたらほら。アルバスさんから預かったものがこちらにあります。お返ししますね。Oh. Do you speak true? So old Albus entrusted his medallion to you. Then I've no choice but to trust that this was his dying will. Let's try again. I'm Latena. An Albinoric, the same as old Albus. My apologies for my coarse words earlier. I presumed the worst. Seeing that you're another tarnished like that all-hearing brute, I hope that you will forgive me. 百字、というのはギデオンのことね。ギデオンの鎧にはたくさんの目と耳があしらわれているよ。The medallion's better off in your hands anyway. Would you consider doing me a great service? I must go back. There is something I must do, even if I must say farewell to my wolf Lobo. Will you show me the way? To the land of Mikkela's Halig tree. If you accept, I would gladly apprise you of the whereabouts of the medallion's other half. おう、持ちつ持たれつですね。もちろんいいですよ。共に夜明けを見ましょう。Thank you kindly. They say the other half of the medallion is beyond the Forbidden Lands, north of the Erd Tree, in Castle Sol, on the mountain tops of the giants, accessible by the grand lift of Rold. Then I suppose it's time. Farewell, Lobo. My faithful wolf. My better half. I will go with the Tarnished, so that our journey will not have been in vain. Forgive me, Lobo. Call upon me when needed, and I will fight at your side. というわけで、白金のラティナが仲間になったよ。位牌として仲間になってくれたのですか。こんなこともあるのですね。ラティナ、というか第一世代の白金人は足が不自由なために、召喚したラティナは移動することができないよ。それでも、素晴らしい弓の才能があるから、100発満中ぐらいの活躍をしてくれるよ。絶対嘘ですよね、源氏万歳。といったところで、今回はここまでです。それでは、さようなら。さようなら。